I speak a language that only 1% of the population of Scotland speak, and I really want to have a private catch-up with you, so let's switch over. Tha rudeigin air a bhith a' cur dragh orm o chionn beagan sheachdainean. Tha mo chasan goirt, tha mo ghàirdeanan goirt cuideachd, agus chan eil mi air a bhith a' cadal. Tha mi air a bhith a' dùsgadh tron oidhche agus gu dearbh bha mo bhrain dìreach ag ràdh, "Something's wrong," you know? And I told you about this in a previous video, but I was speaking to somebody else about it, agus an-diugh thuirt cuideigin rium, 's dòcha nach eil càil ceàrr. 'S dòcha gu bheil deficiency ort. Agus smaoinich mi, ah, well, cha do smaoinich mi air sin idir. I still don't really know if that is the issue, ach rinn e rudeigin glè chudromach, agus chuir e nam chuimhne, nuair a chumas tu draghan riut fhèin, your brain dìreach a' sgrìobhadh na sgeòil leis fhèin, it just goes wild. Wild imagination, agus uaireannan chan eil agad ach aon chòmhradh airson sgeulachd sin atharrachadh. It's, yeah, talk to people, guys. Just talk.